Kơkuh bơni abih bang ayŏng adơi ƀôn sang anih tơjĕ, gơmơi kiăng pơdah đĭ hăng tơlơi ruai lu mơta ta ƀuh ƀơi rơla anai, hăng tơlơi hơdip ană ƀôn sang ta, ƀu hmâo tơlơi hơdip sa mơta lơkơt ôh. Yua anŭn hmâo tơlơi hơdip ƀu djơ̆ ring kơ tơpul kơ ană ƀôn sang, ană čri pê mơ̆ng tơña Dega ôh. Lu mơta pơkŏn dơ̆ng. Yua anŭn tơlơi anai mơi kiăng răk đĭ pơthâo kơ ană ƀôn sang ta kơnơ̆ng tơlơi hơdip. Ta hơpran hơjua abih bang bruă ta anăm lăng kơ mơnuih tơpul lu ôh. Yua kơ lĕ kâo lĕ mơnuih tơpul lu, mơnuih tơpul lu. Ñu ƀu kiăng ngă bruă ôh, ñu kiăng skă ƀơ̆ng mă đôč. Lĕ ñu kăn kiăng pơkơdơ̆ng lơi. Dah hmâo tơlơi tơnap tap ñu ur yua, ñu ur yua, đa lăng yua arăng yơh. Ñu pô ñu ƀu nao ôh. Yua tơlơi anŭn mĕt wa ayŏng adơi. Kâo kiăng pơdah anai lĕ ƀing tơpul Yuan, ƀing tơpul tui mă bruă, hăng tơlơi keh kăl, tơlơi phiăn mơnuih, dŏ anih lăm čar Việt Nam, ƀing tơpul anai lĕ jing hiu mă. Rĭm mơnit mông tăm yơh brơi đĭ tơlơi sat ƀing Yuan. Mơ̆ng anŭn lĕ wơ̆t cơ quan chức năng kơ ñu pô mă. Ƀing anŭn, ta lĕ anŭn, ñu dŏ mơ̆ng quốc hội lĕ hlâo dih. Ñu pih, ñu yua nghi hưu hĭ, ñu pơdơi hĭ. Đa lĕ arăng ngă ñu ngă bruă tơpă. Arăng mơ̆ng quốc hội ñu, phui ñu, mơ̆ng ban ngành ñu ƀu brơi ñu djă bruă anŭn ñu dŏ pơrơngiao. Hơnai ñu hmâo ƀơ̆ng prăk ƀơ̆ng găt, ñu khai kơ lĕ abih bang tơm bruă mơ̆ng quốc hội ñu anŭn. Ƀing dŏ mơ̆ng anet ñu thâo anet, ƀing dŏ mơ̆ng tỉnh ñu thâo tỉnh, dŏ mơ̆ng huyện ñu thâo tỉnh huyện, ƀing dŏ trung ương ñu thâo trung ương, abih bang ñu thâo. Yua anŭn yơh adơi. Anŭn ñu lĕ phrâo ñu pơit anai ƀuh anai, mơ̆ng kâo kiăng răk. Các nhà hoạt động phản đối luật an ninh mạng của Việt Nam. Ih thâo luật an ninh của mạng Việt Nam. Luật an ninh mạng Việt Nam lĕ, ih thâo kơ anai Yuan lĕ, ñu kiăng ƀu brơi mơnuih sa djă thông tin ôh. Lĕ kăn thâo brơi mơnuih lăng kơ tơlơi pơhing pơkŏn lơi. Yuan. Anŭn tơlơi anai ñu dŏ soh, ñu soh tơlơi phiăn, ñu yua luật an ninh mạng. Lĕ dơ̆ng ñu lĕ cho là một năm tệ hại về nhân quyền ở Việt Nam khi các nhà hoạt động chính kiến bị kết án tù nặng nề, nhưng nhà hoạt động nhân quyền bị côn đồ hành hung. Ih ƀuh lĕ. Côn đồ, côn đồ lĕ côn đồ. Tơdah ih lĕ kơ ñu anŭn, ƀing ih yơh brơi mơi ngă hơnai mơnuih ta hơnai ană ƀôn sang ta lĕ. Tơdah ih ƀu hmâo đuaĭ hyu, pơ lan pơdih, pơ anai ôh. Ih dŏ sang. Ñu ngă ih mơ̆ng ia drao, ƀu yơh. Pơ tơdah ih đuaĭ hyu, ñu pah ƀing mơnuih pai ruă, ñu yua côn đồ anŭn. Prăk kơnuk kơna brơi. Mô tô ñu pah ih 100 triệu, 200 triệu. Ƀôdah ƀing pơthâo phô ană čri pê, ƀing Yuan ngă bruă Yuan lĕ ñu ngă. Čă čă đơ ñu arăng brơi mơi ñu hơget ih pai ñu, hĭ jrŏm, hĭ tôl. Lĕ tơ̆ng ñu ngă mơ̆ng čreo mơdah anai. Anŭn ană ƀôn sang ta hơnai ƀing ih anăm hŏk kơdŏk ôh, ih dŏ ƀing hlơi thâo hluh kơ bruă kơ čar. Hrơi ƀơi mông klă ih ƀu thâo pơdĕč ôh. Hrơi đê ih ka mơñum ia ñu. Ih nao pơ hma. Ih nao pơ hma mông anŭn ñu lợi dụng mông anŭn yơh, ñu ngă tôl dêh kơ ih. Ih ƀuh yơh. Ih nao pơ quan, quan tơ ñu mơ̆, găp tơ ñu ñu lĕ pơpih yơh. Ih lăng pô anai, ñu lăng pô anai. Ih ƀơ̆ng thâo ƀuh ñu. Pă ih nao, arăng thâo sa lôč. Ih lĕ jing ñu hmâo sổ đen mơ̆ng tơ ñu, danh sách tơ ñu lĕ. Yua anŭn ñu lĕ pih hăng anai lĕ. Ñu yua ƀing tơpul djă bruă kiăng rơkâo hăng tơlơi keh kăl, ñu thuê mơnuih brơi tui ngă sat. Ñu tui ngă sat ƀu thâo phân biệt kơ pô hlơi, ƀu thâo krăn Jrai, ƀu thâo krăn Yuan, tŭ lĕ tơpul mă bruă tơlơi keh kăl lĕ. Ñu čơplưh yơh. Lĕ dơ̆ng ñu lĕ bóp méo sự thật, tiếng nói bất đồng. Theo báo cáo thường niên công bố nhân quyền thế giới trong nước và ngoài nước. Ƀu djơ̆ ñu ƀu nao ƀă ñu nao pơdah rĭm hrơi mông, samơ̆ ñu pơdah lĕ ƀu djơ̆ hăng tơlơi phiăn kơnuk kơna kiăng ôh. Lĕ dơ̆ng trong báo cáo thì 674 đang đánh giá việc thực hiện thi hành kỷ luật nhân quyền 100 nước. HR cũng chỉ trích Mỹ trong năm thứ hai của nhân quyền tại Việt Nam. Lĕ dơ̆ng arăng ƀuh kơ tơlơi anai lu lu mơta. Mơ̆ng anŭn hơtuh pô čar arăng tŭ ư kơ bruă tơlơi keh kăl. Laih dơ̆ng Mi hơnai lĕ hiư̆m pă, arăng lu mă mơ̆ng tơlơi mơ̆ng pôl tơlơi anai lĕ arăng ƀuah kơ čar Mi. Yua hơget lĕ? Việt Nam ñu dŏ soh nanao hiư̆m pă lĕ? Anŭn brơi ih thâo ayŏng adơi met wa. Yua hơget ñu dŏ pơčưng. Brơi ñu mŭt danh sách đen, ñu mŭt laih hlâo dih. Hiư̆m pă brơi tơbiă ñu dŏ. Ră anai dơ̆ng ñu kiăng dah ñu mŭt. Arăng kiăng Mi ñu mă bruă arăng lĕ ñu chậm chạp. Mơ̆ng thế giới arăng mă bruă ñu chậm chạp đôč. Kơ bộ luật kơ nhân quyền đối với Việt Nam. Mơ̆ng anŭn hơnai mơ̆ng tơpul ñu lĕ, anŭn anai dơ̆ng ñu lĕ, Việt Nam tiếp tục đàn áp nhân quyền Việt Nam trong lĩnh vực tự do ngôn luận. Những người bày tỏ chính kiến không gian mạng tiếp tay cho những người đấu tranh. Ih ƀuh. Laih dơ̆ng ñu lĕ ƀing phung gian mạng lĕ ƀing tơpul djă bruă ataih, laih dơ̆ng ƀing tơpul gum kuă mă bruă hăng tơlơi djru. Hơnai ta thâo hơnai djru, kơ mă bruă hơnai djru kiăng ană ƀôn sang ta, rĭm čô kơ ană mơnuih hơdip lăn anai. Pă ta thâo. Pơ Mi anai lĕ, Bộ trưởng Mỹ, Pompeo. Anŭn ih hluh anai, ñu sơkai Pompeo ñu lĕ pih pang bruă 2021, 2022. Mơi kơ mă bruă gah anih Đông Nam Á. Kơ luật nhân quyền tôn giáo. Brơi ñu thực thi kơ bộ luật anai. Anŭn ñu lĕ tơdah ih ƀu thực thi anŭn, hiư̆m pă lĕ kơ ană ƀôn sang mơnuih ring gah pơkŏn lĕ. Arăng lợi dụng kơ nhân quyền anai, chà đạp người khác. Ih ƀuh yơh. Anŭn hơnai ñu huĭ pơmă kơ ană mơnuih ană ƀôn sang ta thâo tơlơi phiăn. Ih hrăm luật online ñu huĭ mơ̆. Ih hrăm bộ luật dân sự ñu thâo ñu huĭ mơ̆. Ih pơdơ̆ng đĭ hăng tơlơi kơ kăl. Ñu anŭn đấu tranh với công lý anŭn. Ñu hil mơ̆. Ƀu brơi ih hmâo tơlơi thâo sat ta tơkơt ayŏng adơi. Anŭn anai mơi dŏ ataih anŭn kâo bơni, kơ pih pang ayŏng adơi kâo bơni Ơi Adai mơ̆, yua dah anŭn kâo dah kâo dŏ pơ anih lŏn čar, ih thâo ƀuh mơrup kâo mơsĕ anai. Kâo thâo, kâo mưn laih. Yua dah kâo kơ̆t lĕ kâo mưn, tơdah ih ngă mlŭk hai djai mơ̆. Ñu ƀu hmâo pơdjai ih ôh mơ̆ng tơlơi mă krư̆, ñu pơdjai ih mơ̆ng nơ̆ng ƀơ̆ng huă. Lĕ ih ñrăng ih đuaĭ hyu lu lĕ ñu djai ih mơ̆ng rơdêh ih ƀuh yơh. Lĕ ih nao hma ih ñu pơdjai mơ̆ng tơlơi ih drao. Mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ih, ih blơi akan krô đa yơh. Đa ih ƀơ̆ng sŭp yơh. Đa ih mơñum ia kơphê yơh. Mơ̆ng anŭn ñu ngă, hmâo tơlơi ôh ñu ngă. Tơlơi anai kâo mưn hlâo lĕ ayŏng adơi. Ƀing ih anăm pơmĭn ôh, dŏ mơ̆ng Việt Nam ƀu thâo pơdơ̆ng, thâo pơdơ̆ng ôh ayŏng adơi. Pap ñe tơ ih. Anŭn mơi dŏ anih anai. Mơi kiăng mơi bruă rui anai, mơi kiăng ih hmâo tơlơi pơmĭn. Mơi kiăng ih thâo mưn. Kiăng hmâo tơlơi hơdip sui biă. Hơdip ta či hơdip lăn anai. Pô hmâo tŭ Ơi Adai brơi ta hơdip hmâo tŭ ñu 100 thŭn. Mơ̆ng 100 thŭn lĕ tơdah ta thâo răng. Ta hmâo, ƀôdah ta ƀu thâo răng ôh tơlơi hơdip ta anŭn, ta đuaĭ ta hăng Ơi Adai, kơ mleh, mơ̆ng ta hăng ta Ơi Adai, hiư̆m pă. Ih mơñum djơ̆ jrao arăng, ƀôdah ih djŏp djơ̆ hŏt arăng, ƀôdah arăng tŭl ih dêh. Mơ̆ng anŭn hiư̆m pă. Đa lĕ ƀuh ƀuh anai kâo mrô Ơi Adai, iâu kâo hmâo Ơi Adai ƀu djơ̆ iâu ta ôh, ƀuh. Ơi Adai ñu brơi lĕ ta tơ anai, samơ̆ ta thâo răng kơ ta pô mơ̆n. Anŭn kâo hmâo tŭ biă tơlơi hơdip ta. Ta lĕ lu mơnuih la, dah kâo djai djai Ơi Adai, hơdip hơdip Ơi Adai hmâo. Ơi Adai ñu brơi lĕ ih hmâo tơlơi hơdip laih. Ơi Adai brơi laih nua ih tơm anai. Samơ̆ nua ih lĕ ih ƀu thâo kiă kriê ôh anai yơh. Ih ngă pơplĕ, ngă pơplĕ, nua ih anŭn hiư̆m pă, ñu truh mơ̆ hơtâo kơ ñu. Ñu ƀu dưi truh. Ñu đŭt hĭ đa, đa ñu prăt hĭ đa. Anŭn hmâo mơ̆n tơlơi črê ta ruai anŭn djai yua kơ ƀing djai lĕ. Djai mơtah, djai rŭt kuai, djai dêh tôl đa, ƀuh yơh. Lĕ atâo ñu phuĭ pơmă. Anŭn đa lĕ bơngăt ñu ka ƀu nao pơ plơi pă Ơi Adai, ƀuh yơh. Anŭn arăng iâu ƀu thâo rŏk rông tơlơi hơdip, ƀu thâo wai lăng kơ ñu pô. Mơñum nao pai đa ƀuh yơh. Tơ dêh tôl ƀu thâo mơñum pai nao tơ, pơdjơ̆ pơrŭt kuai pơkoh, pơsao. Djai hĭ. Bơngăt ñu nao mơ̆, pơ ƀing kơ djai thŭn tha anŭn lĕ. Bơngăt ñu ƀu hmâo pơhiăp huĭ rơđê ôh. Tơ anŭn. Anŭn đa lĕ, anŭn mơnuih ta lĕ ƀu hmâo bơngăt ôh, hmâo atâo. Ƀôdah ƀu hmâo bơngăt hĭ hmâo atâo. Yua anŭn ta thâo kơ tơlơi anai mĕt wa ayŏng adơi. Anŭn ta khŏm răk rông tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang. Ñu tơ hơnai ƀing anih lăm čar Việt Nam dih lu ƀing tơpul krư̆ hrŏm kâo. Lĕ kơ kiơ đa mĕt, đa wa, đa ayŏng, đa adơi, đa mơ̆n, đa ơi. Krư̆ hrŏm kâo pơ anih hrăm ha lu, djăp tơpul kâo mŭt, kâo thâo. Anŭn kâo ƀuh tơlơi anai. Tơlơi tlan yơh. Anŭn ta ƀu ngă lĕ či ngă kơ ta. Pơ ta pơdah arăng mă krư̆ tui ih anŭn mă kuñ kâo pơdah mơ̆ng krơi ruă ruai anai ih ƀuh laih hlâo dih. Lu tơlơi tlan, abih bang bruă. Mi tŭ pơtui nao ƀrư̆ ƀrư̆ anŭn Mi. Yua dah kơ ta. Lăm hă klah, ngă hă klah mơ̆ huĭ. Kiăng kơ prăk cộng sản. Anai hlâo abih mông lĕ ayŏng adơi, anai kâo ruai hăng tơlơi gêh gal tơlơi phiăn anŭn mơnuih. Abih bang brơi ih thâo mơ̆n kơ mơi ruai ruai anai. Ƀu djơ̆ ih ngă bruă ih kơdơ̆ng. Ƀu djơ̆ čar lŏn čar Việt Nam ih hmâo tơlơi tui ôh. Ƀu djơ̆. Kiăng ih pơkơdơ̆ng kiăng ih djai. Ñu mă krư̆ ih čăm piêng ih. Samơ̆ hiư̆m pă mă pơngă bruă hiư̆m kiăng pơhơdip tơ ih pô ih khŏm răng mơ̆n. Hlâo ih mă bruă hlâo ih nao hma ih thâo krăn lŏn glĕ kah ih tui ngă. Tŭ ih thâo nao pơ hma đôč či lŏn glĕ ih ƀu thâo ôh. Tŭ ih thâo pơkơdơ̆ng đôč či lŏn tơbiă ih ƀu thâo ôh. Hiư̆m pă lĕ. Tơlơi anŭn djai ih pô lah. Ñu mă krư̆ ih 10 thŭn, hlâo dih 10 thŭn, ñu mă krư̆ thêm 10 thŭn ih ƀai tơlơi hơdip ta. Yua anŭn, taih sang anŏ, taih mŏ ană ta anai. Taih kơnung djuai, taih plơi pla, ia drat hmâo, ia dŏ sang krư̆, hmâo mơ̆n ôh tơlơi tlan mă. Sai huă, sai sao pui, sai sao pui wă ñu thâo tŭk. Mơnuih ta ih ƀuh dŏ sang krư̆ wă anih năm ha, dŏ sakar krư̆ pui năm yơh. Ƀu brơi tơbiă ñu yua an ninh quốc gia anŭn. Dah ih dŏ mă, dŏ sang krư̆ anŭn ƀing ñu yua hình sự anŭn ih tui mă bruă. Tơbiă pơngiao, ih pĕ ñam đa. Samơ̆ ñu lĕ an ninh quốc gia anŭn ƀu tui pĕ ñam dah ih kơnơ̆ng krư̆ hai ƀôn ten hai ƀôn yơh. Yuan yua bốn bức tường. Tơ anŭn mơ̆n ƀă, anai hlâo abih mông kâo pap ñu, mơ̆ng mơnit mông kâo ruai lu hloh dơ̆ng hăng tơlơi pơhing. Grăp hrơi mông kơ tơpul kơ mơi hmâo tui duah, tui mă, kơ ană ƀôn sang ta brơi ih thâo răng. Wơ̆t lĕ đaŏ, wơ̆t lĕ hơdip ta, abih bang. Ih ngă kơ ih hmâo.